pe termine, preske. E kan nou asize, nou fer enn bilan de seki nou fer, seki nou pase dan lane. Biensir, nou bizin realize ki le COVID-19, li finn afekte nou enormeman. Dan se sans ki ena boukou de konpetision, sinon preske tou bann konpetision internasional finn ranvwaye, ena konpetision finn cancel. E isi o nivo de Moris, nou pa'nn kapav fer bann konpetision internasional, le Tour de l'Île, par exanp, de siklis, abitie ena bann kourer de La Réunion, du Sud-Afrique, pa'nn kapav. Me malgre sa kontex difisil e konplike, mo bizin dir ki nou minister, le minister de l'Autonomisation de la Jeunesse, des Sports et des Loisirs, ena enn tre, tre ris bilan. Dabor, nou fer laformasion de boukou de zenn, ke se swa Duke of Edinburgh Award, ke se swa National Youth Civic Service, lantreprenarya zenes. Donk, finn ena boukou de formasion. O nivo de spor, malgre le difikilte, nou pe maintenir le Athlete Assistance Scheme pou tou nou bann atlet delit. Bann formasion pe kontigne, nou pe kontign soutenir bann federasion. Biensir, larzan pe diminie, me nou pe kontign soutenir bann diferan federasion. E o nivo di nouvo departman di minister, setadir lwazir, rekreasion, ena boukou daktivite ki nou fini deza demare. An oktob, nou ti fer le World Walking Day, nou fer lakonpetision Zenes Montre To Talan, le Street Dance Battle pe kontigne. Le departman ena laresponsabilite pou organiz laregat ki pou ena lie dimans dan le kad di festival. Donk, anpleman satisfe avek tou le travay e tou se gro bilan di minister, malgre bann sitiasion difisil. Et qu'en est-il de Horizon Paris 24 ? Alor donk, Horizon Paris 2024, enn proze ki nou finn met sir pie, ki viz a ankadre e a striktire lezatlet ki ena enn nivo pou al ver les Jeux Olympiques à Paris e osi ramenn bann meday olinpik. Alor, le projet a été mis sur pied. Nous avons eu beaucoup de sponsors e nou pe dir zot mersi e nou lans apel pou ki bann lezot sponsor osi rantre. Les athlètes sélectionnés sont déjà là. Alor, nou ti fer enn prezantasion des athlètes sélectionnés e la, nou pe koumans swiv zot e, hopefully, à Paris 2024, zot pou aport le frwi ki bizin. Alors, en 2023, il y aura les Jeux des îles à Madagascar. C'est la 11e édition et vous, comment voyez-vous ça ? Alor donk, les Jeux des îles ki ti donn laresponsabilite a Maldiv, ki malerezman pa pe kapav pou de rezon evidan, se Madagaskar ki finn gagn laresponsabilite d'organize. Be, nou deza isi, dan le pei, nou pe koumans aktiv nou bann striktir. Le suivi des athlètes est très important. Donk, nou pou fer le tou pou ki omwin, kouma nou dir, 2 zan an avans, nou donn bann atlet tou seki zot bizin pou zot kapav gagn le nivo e evantielman dan les Jeux des Îles de 2023, nou fer tre, tre bien, kouma nou ti fer lane dernier isi a Moris. Ki bann aktivite pou lazenes ki pe prevwar pou 2021 ? Alor, o nivo de lazenes, ena kanmem boukou daktivite ki pou vini, piske le kalandriye skoler inn sanze e donk pou ena bann vakans, gran vakans ki pou vini de 2 mwa. Donk, de zanvie, nou pe koumans travay lor bann diferan proze de vakans pou tou le zenn di pei. Nou pe osi, donk, mo'nn zwenn la nouvel federasion de leskalad, hein, pa pli lwin ke azordi mem. E nou tom dakor ki apartir de fevriye, nou pou koumans enn vilgarizasion de leskalad. E la, nou pou fer sa pou nou ankouraz le zenn vinn pratike, dan enn premie tan, pou zot prop lwazir, dekouver enn nouvo disiplinn, e answit, ofireamezir, si ena bann zenn ki ena enn talan spesifik ladan, zot kapav kontign monte. Donk, kanmem, boukou daktivite ki nou pe prevwar an 2021, piske nou kapav dir ki, erezman, a Moris, on est covid safe, e sela permet nou kontign fer nou bann aktivite. Tre biento nou pe fer Jeux Olympiques. Alor, eski bann atlet zot deza pre la pou linstan ? Alor, bann atlet deza kalifie pou les Jeux Olympiques, mo kone ki zot pe antrene e ki, biensir, le minister, nou pou soutenir zot finansierman, mo le dir, hein, pou enn delegasion ki pou al o Zapon lane prosenn. Donk, kom dabitid, zot pou gagn tou le soutien di minister. Zenes Montre To Talan, eski pou ena an 2021 ? Alor, 2021, wi, nou pou ena Zenes Montre To Talan e petet nou pou ena enn nouvel version. Hein, ou kone, apre 3 an, la, li bon ki nou remodifie, nou sanze, nou amenn li dan enn lot domenn, piske mintnan nou ena osi laresponsabilite de rekreasion, de lwazir. Alor, pou ena Zenes Montre To Talan, me li pou enn nouvo forma. Mersi boukou, misie le minis. Mersi. Inn koz Tokyo 2021, donk eski bann sportif pou gagn, nou dan enn lepok kot nou pe koz boukou vaksin, ena boukou, eski ena enn protokol deza fini met an plas pou bann vaksin, pou bann sportif ki pou ale ou ki pou dan le prosenn zane pe ale ? Alors, en ce qui s'agit des vaccins de la Covid, nou pou stand guided par le ministère de la Santé. Hein, donk, nou pe atann ki bann zafer evolie. E dès que le ministère de la Santé satisfe ki ena enn vaksin ki korek e ki dimoun pou kapav servi, evantielman, bien sir, pou bann deplasman de bann atlet, pa zis Tokyo, me pou dot konpetision, evantielman, nou pou fer lapel o minister de la Sante. Non, me pena enn plan, pa pe travay lor enn plan, pa pe travay enn plan pou kone. Pou le moman, li prematire. Alor, il faut deza ki minister Lasante, li mem, li fini desid so plan par rapor a tou vaksin an zeneral, hein. Vaksin an zeneral, parski rien n'est clair pou le moman. Se sa la difikilte dedan. Me mo sir e sertin ki mo koleg, deki bann zafer inn korek, nou apros li e li pou donn nou koudmin ki bizin. Jeux Olympiques de 2024, pou ena Street Dance Battle, ki pou enn disiplinn sportif, e ki ou pe fer pou devlop davantaz sa proze la a Lil Moris? Alor, le Street Dance Battle, li ti prezan o Youth Olympics an Arzantinn, e donk se enn disiplinn ki pe pran de lanpler. Nou, depi 3 an deza, nou fini koumans enn konpetision de Street Dance Battle. E dayer, set ane, pou ena lakonpetision, lafinal pou fer le 19 desam a Mahebourg. E nou pe koumans form bann zenn dan se sans la. Nou pou kontigne, bien sir, nou bizin koudme inpe de tout un chacun. E evantielman, nou espere ki enn nou bann zenn reisi et kalifie pou les Jeux Olympiques pli tar, pou al reprezant Moris dan le street dance. Mersi bokou. Ok, mersi, mersi.